Poznań kocham bezwarunkowo i nie kocham za coś, tylko pomimo wszystko. Kocham Poznań, bo tu jest mój dom. Tu się wychowałem, tu się uczyłem, tu poznałem moją żonę, tu się urodziły moje córki. Tu jest cała moja rodzina i to jest najważniejszy powód, dlaczego kocha się swoje miasto. Za co kocham Poznań? Za Jerzycjadę, za uniwersytet, za trawnik przed operą, za Cytadelę i Maltę, za księgarnię Arsenał, za to, że praca organiczna nie jest pustym hasłem w Poznaniu i że Poznań dzięki temu jest jednym z najbogatszych miast polskich, a Wielkopolska jest jednym z najbogatszych regionów w Polsce. I jeszcze za to, że ludzie w Poznaniu, chociaż nie mają wielkiego wsparcia ze strony miasta, są bardzo aktywni i stać ich na nieustanną aktywność, nieustanną działalność społeczną. Kocham Poznań przede wszystkim za ludzi, których tu poznałem i z którymi współpracowałem przez lata lub współpracuję dzisiaj. Najserdeczniej wspominam czasy lat 80., czyli czasy podziemia, wtedy kiedy Poznaniacy sprawdzili się niezwykle w walce o niepodległość, o demokrację, o wolność, o prawa obywatelskie, bo to był czas, kiedy poznałem mnóstwo wspaniałych ludzi współpracujących w różnych grupach, przede wszystkim prasy podziemnej. I to przyjaźnie, szczęśliwie, tych wszystkich oczywiście, z którymi dzisiaj mogę współpracować, którzy jeszcze żyją, bo paru moich przyjaciół niestety odeszło szybciej niż się spodziewałem. Z wszystkimi do dzisiaj utrzymuję bliski kontakt, także nawet jeśli są na emigracji. I to jest wartość największa Poznania, czyli ludzie, którzy to miasto tworzą, ludzie, którzy to miasto kochają podobnie jak ja. Poznań to moje miasto, to mój dom. Tu się urodziłam, wychowałam, znam i rozumiem potrzeby mieszkańców Poznania. Tu się też urodziły moje dzieci, moje wnuki. Poznań to moja miłość z wyboru. Nie pochodzę z Poznania. W Poznaniu się zakochałem. Tutaj założyłem rodzinę. Dzięki mojej żonie kocham Poznań. Ona jest stąd. Uważam, że to jest miasto, w którym każdemu może żyć się dobrze. Poznań kocham za wspomnienia, z którymi się wiąże, za ludzi, którzy w nim mieszkają, za to, że jest tak samo blisko w góry jak nad morze i za to, że mogę robić tu wszystko. Poznań jest wyjątkowym miastem, uroczym, przyjaznym dla nas wszystkich, dla mnie osobiście. Pokochałem miasto Poznań, bo jest miastem wyjątkowym. A miłość do Poznania jest jak wojna. Łatwiej zacząć, trudniej skończyć. Kocham Poznań za dwie rzeczy przede wszystkim. Za pierwszą miłość i za stary rynek. Będąc w Poznaniu bardzo często lubię iść ulicą Święty Marcin, dochodzić do kościoła Świętego Marcina, to jest zbiega się tam ulica z alejami Marcinkowskiego i tam na terenie kościoła stoi postument po słynnym kiedyś pomniku Mickiewicza. Słynnym dlatego, że w czasach zaboru pruskiego poznaniacy bardzo często manifestowali przeciwko władzom pruskim i również wśród tych poznaniaków był mój dziadek Antoni Fidler, ojciec mojego ojca. O tym pisze mój ojciec w swojej książce autobiograficznej Mój ojciec i dęby i kiedy ja tam jestem, bardzo często wspominam ciepło dziadka. Przepraszam, miłość do miasta to tak jak miłość do kobiety. Prawdziwa miłość polega na tym, że się kocha kobietę za kilka rzeczy naraz. Ja kocham Poznań najpierw za historię, za jego wspaniałą tradycję, zarówno Ostrów Tumski i Piastów, renesansowy Poznań, ten Poznań XIX-wieczny, który bardzo lubię. Kocham go za teraźniejszość, za to, co się z nim dzieje, z niezwykle dynamicznym miastem i kocham go także za wyzwania. Kocham Poznań, bo nie miałem innego wyjścia. Tutaj się urodziłem, tutaj mieszkam całe życie i nie mogę znaleźć żadnej wady tego miasta. Kocham Poznań za to, że to jest moje miejsce pod słońcem. Tu się urodziłem, tu wychowałem, tutaj prawie każda ulica, każdy budynek mi się z czymś kojarzy. Kocham ludzi, którzy tu mieszkają, kocham
zieleń, której trochę czasami brakuje, ale mamy jej dużo pośród polskich miast. Kocham tradycję, kocham naszą historię i kocham Poznań po prostu.